Noj qab nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg na, kuv coj nej los saib npawg Nyiaj tus nyuj. Tus no yog ib tug nyuj loj nrau zoo kawg nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim no na tus no na. Tshuav yog tus tub nyob xwb, yog tsis kam cab tawm na, yog pais hauj lwm me ntsis lawm. Tus no twb nrau nyuj tuam looj ib zaug lawm na tus no na. Tab sis mas nws kov tsis laib nyuj tuam looj thiab nrau nws kuj nrau ntev kawg nkaus uas nws thiaj li tau txav tawm lawm thiab. Tam sim no nws rov qab sawv los nrau nrau zoo kawg kiag lawm thiab na. Yog tus nyuj loj kawg kiag nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim no. Nej puas tau ntsuas lub tso muaj cas? Yog loj kawg kiag haib kawg kiag na tus no na. Xyoo no ces nto nto nyuj lawm ib tsoom phooj ywg lauj. Yog leej twg nyiam no sau sau ntawv na. Tam sim no ces txog nqi ces yeej yuav tso thiab. Yog twb tu los tau ob peb xyoos no na. Yog tu coob kawg kiag, plaub tsib tug nkaus. Yog tu tib co nyuj kub zoo tas zog xwb na. Tus no ces tus nyuj laus na. Nyam no ces tsis muaj zaub li yom. Tus no tus thib ob, tus no zoo kawg kiag li thiab, qhov muag ces haib kawg kiag nkaus. Kub txaus ntshai tiag tiag yom. Puas txawj thiab no? Dig los yog nrau cov ruam ces yeej raug yom. Yug yog kub zoo no los tej thiaj nrau nyuaj yom. Yus nrau tsis raug lawv yog yus tsis txawj, ho yog lawv nrau raug yus los yeej yog yus tsis txawj thiab. Raug yus ces yeej yus tsis tu siab. Neb yog tus tub los? Kuv yog tub hlob. Ntawd tub ntxawg.